þegar að ég flaug með hjólið yfir til Santiago de Chile í Chile með viðkomu í Nýja-Sjálandi. Þá fannst mér heimferðin hafin. Enda var ég komin líka svo fram úr allri áætlun. Nú var ég eingöngu að hugsa það að ná sumrinu heima. Sonur minn Baldur, hann hitti mig í Chile. Hann fór gagngert til þess að læra á mótorhjól, til að geta hitt mig og hjóla með mér í 2 vikur í Chile. Ég held að kveikjan hjá mér að fara að hitta hann hafi bara verið að einhverju leyti bara svo smá öfundsýki. Ég var bara búinn að fylgjast með honum í öllum þessum vídeóum sem hann var að gera og ég sá bara að ég verði einhvern veginn að tróða mér inn í þetta sjálfur. Og það var svona búið að byggjast einhvern veginn aðeins upp hjá mér og svo bara áttaði maður að ég get ekki sleppt þessu tækifæri, ég get ekki látið hann fá alla athyglinna. Og ég fann það alveg á honum og honum fannst þetta æðislegt að fá með hann út. Það var að setja ný hjól eða svona stekk undir þegar við ætlum að fara í aðeins svona lengri túrinn kannski við höfum fram að fyrst. Leigðum hjól fyrir hann, þá byrjaði það ekki vel vegna þess að hann féll á fyrsta degi. Bara nánast í götunni þar sem leigan var. Það var dálítið stress í gangi hjá mig við það. Þannig við eyddum næsta degi bara í það að æfa hann og honum fór fram mjög fljótt. Þegar við komum þarna niður úr fjöllunum, fáum okkur kaffi, þá kemur drengur til okkur og hann sparkar svona í dekkið á mótorhjólinu og hann segir, þetta BMW 800, segir hann, og hvaðan þið? Og fer að spjalla við okkur. Og það enda með því að hann segir, væri ekki til í að koma í bara hádegisverð til mín á morgun. Og þessi maður sem heitir Juan Fontaine og Delia heitir kona hans, eiga 6 börn, tóku svona myndarlega á móti okkur og það kemur í ljós að hann algjörlega heillaður af Ólafi Arnalds tónlistarmanni og húsið hljómaði af tónlist Ólafs. Hello, I am Juan from Chile. I am sending a special regards to Ólafur Arnalds. We are very pleased hearing this music. Og krakkarnir hans, þau þekktu allar helstu íslensku hljómsveitir, þannig að þetta var svona sílensk fjölskylda með ástfóstri á íslenska tónlistamenn. Síðan þennan dag þá höfum við bara verið í stöðugur samskiptum. Þannig að þarna var skemmtileg tenging í kringum bæði mótorhjólið og líka íslenska tónlist. Það eitthvað sérstakt við Andesfjöllin. Innilega hvað ég vona þetta að vera brúkað en ekki eitthvað opið sár þegar ég vakna á morgun. Það gæti dottið í þetta hérna. Nei takk, segi ég. Þetta alveg einstakt að fá að upplifa svona ferð með pappa sínum. Þú veist, við vorum einhvern veginn tveir í Chile og Argentínu á mótorhjóli í geggjuðu veðri og þetta var ótrúlegur tími. Þessi tími með syni mínum var einstakur. Ekki bara það að var gaman að hjóla, þetta var bara tilfinningarlega var þetta svo sterkt að fá hann til mín og eiga þessa 2 vikur með honum á þessu fjarlægu slóðum. Og við ferðumst svo stórkostlegt landslag, eitt af því stórkostlegasta sem ég hef farið í gegnum á mótorhjóli. Þegar við koma inn til Chile aftur yfir fjöllin,
þá áttuðum við okkur á því að við gátum ekki komist í næstu borgar, þannig að við tjölduðum í 4400 metra hæð. Það voru miklir stormar í aðsíu og válent veður. En svo lygndi allt í einu. Það er rétt skriðinir hérna yfir landamærum Chile frá Argentínu og erum í cirka 4300 metra hæð. Búin að tjalda og ég finn svo fyrir háfjallaveikinu núna að það er svona það bil að líða yfir mig, en Baldur brann á saltsléttunni í dag og við erum búin að bera á hann hérna krem fyrir bruna og við erum rétt að vona það að það dugi til þess að slá á einkennin. Vonum það. Líður alls ekki vel. Spennandi í fyrramáli. Og við erum að fá okkur hérna túnfisk og síðan ætlum við bara að fara að sofa. Skýin hurfu og maður leit upp, maður horfði á stjörnurnar og stjörnuklasana og engin ljósmengun frá einu en einu, hvort það gerði það verkum að mér fannst ég vera bara nánast geti snert þessar stjörnur. Sambandið okkar hefur örugglega styrkst eitthvað við hann. Ég hef alltaf átt frekar gott samband við hann, þannig að það var engin einhver turning point, en vissulega þá munum við eiga þetta saman og við erum kannski ekki að tala þetta rosalega oft, en ég held að við munum gera það þegar við verum eldri. Þá held ég að þetta muni jafnvel vera, þetta mun bara stækka þetta moment. Við bara hjóluðum grimmt á daginn og svo á kvöldin þá gistum við í einhverju heimagistingu eða fórum á einhver hostel og eitthvað. Síðast þegar ég borðaði geitakjöt var hjá Masín, vinur mínum í Ána. Þá borðaðum við með fingurum, nú borðaðum við með hníf og gaffli. Vonandi betur en síðast, sem var í Nepal 2010. Þá endaði ég á sjúkrahúsi með matareitrun, en enda misti 5 kíló, mætti alveg í því núna, en ég held að það sleppi. Say thanks for the food to her. Gracias por la comida. Við fórum sem sagt frá Santiago upp í Andesfjöllin. Við komum í strandbænum Valparaiso og til Mendoza í Argentínu og þaðan til borgar sem heitir Salta og frá Salta fórum við aftur yfir Andesfjöllin og inn til borgar sem heitir Antofagasta í Chile og þar skildu leiðir okkar Baldurs. En þessi leið tók okkur 2 vikur. Kom að kveðjustund á Baldri og ég að leggja af stað einn morguninn. Búinn að setja allt á hjólið og þá fæ ég símhringingu frá Íslandi.